Khulumkha joto ani video nai tongnai Tiprasa khachuksarokno, lamsogo ani YouTube channel o. So hinkhe tini ang ma sasinai norok thumbnail title rok nukkhana. Tini ang sawani naimani miya phro je Kishore Barman no department bakjakmani. Thangnai 3 tarigo bono montri songjakmani tei bo aphro swmai tangmani. So hinkhe miya phro 11 tarik July. Hinkhe miya phro 11 tarik July wngkha hinkhe koi din wngkha bo, 7 din. Bo montri songjakmani pore 7 din ni pore miya phro je 11 tarik July. O khe bono department bakjakkha. Boni department wngkha nini panchayat, tei nini higher education, tei nini general administrative, election. Hinkhe buini bosong, buini jat hingkha hinkhe only within 1 week ba within 5 days o bisingo si department bo bagwi rojago and loge loge si borokno bagwi rojago. And why chini Tiprasa rokno khe twmani bagwi bakjakya? Chini Tiprasa swbano bakjakya, norok joto sikhana. Chini montri Brishaketu Debbarma, bono to bakjakya ble, bo to cabinet minister bo wngya kho hai si. And direct si omole montri pod rojak kha hinkhe, montri songjak kha hinkhe direct si cabinet minister, direct si nini department bakjak kha. Hinkhe omorokno nugwi khwnabwi ang sayawi tongmali hai si, ma sasinai hai si. And oro bisingo ang teibo ma sanai hai si, Tipra Motha BJP alliance tongtwtwi se, chini Tiprasa wngtwtwi se, Agartala to Delhi pedal yatra himwi ma thango hai si. Omo uansuk nai chini takhuk tei bukhuk song. Uansugwi naidi. Alliance tongtwtwi se, alliance partner ba nini alliance khe twma ba kiching ya. Omo hai se bo tabuk phayong hai. Hinkhe borokni kok ba alliance tongtwtwi se kok khwnajaya hinkhe twma wng sinai? Twma wng sinai? Alliance tongtwtwi se Agartala to Delhi himwi central government ba nini home minister ba prime minister no borok khunju khwnaya. Chini Tiprasani je manthai sokthai Tiprasa rok sanwi tongma rokno khunju kanya, khwnaya, nukya hinwi himwi thangwi sirowani bagwi thangma tong. Khe uansuk naidi bo jaga chwng sok khana. Bo se tabukni leader rok, montri rok, MLA rok khe uansukya kho omono. Tabuk jora borok alliance partner o no tongwi tong kho hai se. Alliance tongmani twma lab wngkha ba? Twma lab wngkha? Alliance tongtwtwi se nini even 2% porjonto se nini kok khwnajaya, kok se najaya, somoi se rojaya nono alliance tongtwtwi se. Twma wngkha ba hinkhe? Kok se khwnajaya hinkhe? Hinkhe ba kagwi phaimani alada khe tongmani chaya diba? Alada khe nini Tiprasani bagwi fight khai tongmani chaya diba? Montri kwnwi, Tipra Mothani montri kwnwi songjak kha. Tipra Mothani montri kwnwi no happy, santi khe tongrwani bagwi de alliance ba wngkha? Naki ba Tiprasa rokno yokma ma rwnai ba mwthangnai hinde Tiprasa accord ba alliance partner ba wngkha BJP bai ba? Uansuk maliya hai se. Chini Tiprasa rok nirok jotto comment khai sadi. Twmani bagwi borok alliance tabuk jora kak maya. Borok to happy, borokni family, borokni life, borokni career, borokni jibon kaisa le borok thangwi thangma kha hai se. Montri ma chajak borok. Chwng hai bekar wngliya, chwng hai ma chaya ma nungya wngliya, chwng hai tongthai chathai jaga jumi kwrwi wngliya hai se borok. Tei masa no montri rojakma si, bole montri sa si, department bo kwrwi, department bo kwrwi, cabinet minister bo wngya. Just montri bumung kaisa. Lachiliya de. Naidi, buini bosong, BJP ni, jara buini bosong wngwi MLA tongnai rok. Sadharon July ni 3 tarigo montri sopot namani si, montri songjakmani si. Miya phro 11 tarik, only 7 days ni bisingo si borokni department bagwi rojak kha hai se. Twma twma department borokno bakjak kha. Panchayat, nini higher education, nini general administrative, tei nini election. Hingkhe khe naisidi borokni. Chini khe twma science and technology rok, printing rok. Omo hai rok se rojak hai se chini borok no khe. Hingkhe bo kisa compare pho khai sidi ta, kisa compare pho khai sidi ta. Buini bosong khe twma jat, twma department no ma chini bosong, chini Tiprasa rok khe twma department no rojak. Compare khai di ta. Buini borok, buini bosong no le 7 din bai si department bagwi romo hinkhe chini borok, chini Tiprasa montri songjaknai, cabinet minister bo rojakliya, 14 mas ba nini 15, 16 month laiwi thangkha. Tabwswk jora cabinet minister maya kho Brishaketu Debbarma. Tabwswk jora department rojaya kho Brishaketu Debbarma. Eba khoroksa Tipra Mothani je nini Animesh Debbarma bono montri rojakmani, bo bolong montri kaisa wngma bai de Tiprasa rok mwthangjak sinai. Hakhe de Tiprasa rokno thwngwi de alliance partner hinwi rok simi nungthok chathok, tongthok, naithok nukthok khe tongbai sinai. Tipra Mothani leader, minister, montri tongnai rok nirok lachiliya de. Buini bosong khe bole plak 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 jani jani department bagwi rojakgwi. Je muchung twi khe rolai tongo, nirokno khe bole tola khiklaijak tongmani, buini tola nirok ma tongmani, nirok lachiliya de, kisa phade uansuk lailiya nirok. Animesh Debbarma khoroksa montri songjakma bai, bolong montri wngma bai de jotto Tiprasa rok chup. Ang uansukya hai se, ang uansukya hai se, ang as a public wngwi Tiprasa rok tabwswk jora siring wngya hin. Tiprasa rok chajakya borokni alliance, Tipra Mothani alliance khaimano. Kagwi phaidi hai se alliance Tipra Motha. BJP bai alliance tongmani kagdi. Chwng or jaga chwng public, chwng Tiprasa, chwng gorib bwsarok, buino montri pod sungwi, buino chathok nungthok naithok nukthok khaimani bagwi chwng andolon khaiya, chwng rally thangya, chwng hai hin support khaimani ya, jotto chini Tiprasa, borokno mwthangjak thung, mwthang thung hinse chwng support khaiwi chwng borokno montri MLA swnamo hai se. Bono khoroksa montri, minister, cabinet minister songjakma bai chini Tiprasa rokno mwthangjakya ble, chini Tiprasa thangwi ble aswk bai. Total sara Tripura o se nwng naiwi naidi, 12 jona montri ni bisingo khorok bwswk montri tong chini ST. Char theke pach jona, bo tirokno le kebo se uansuk liya. Hai khoroksa kwnwi no montri songjak hai hinkhe oro no khusi. Borok ba khusi wng sinai ble. Tobono chini Tiprasa rokno borok age kok ri phaimani mwthangnai, soknai, hai kok, phiyoknai, ronai. Aboswk jora rojakya, mwthangjakya, cha rojakya, kha rojakya hai se. Twmani bagwi minister kwnwi Tipra Mothani, Animesh bai Brishaketu, tabwswk jora borok resignation rojakya. MLA tongdi nirok, MLA wngwi tongdi. Montri ni kogwi paijak hai se, montri naya. Tongdi. Twmani bagwi resignation rorak laiya. Nini accord sign khailaimani, accord bo rojakya, implement khai rojakya. Nini 14, 18 month kawi thangkha. Nini Bangladeshi go back ba, Bangladeshi post back ba, Rohingya post back. Omo sanlaimani bo, omo bo rojakya, implement khaijaya. Nini kwdwkma salni romwi agi bosor bosor, 10, 15, 16, 17 bosor, Kokborok Roman script. Omono twiwi kwbangma andolon khailaikha. Omono bo nini implement khai rwjaya. O kisa kisa chikon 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 mikon rokno si implement khai rwjaya. Accord. Tak accord 6 month ni bisingo implement khailaijaknai. Ronai. Committee khaidi, hai khaidi. Committee khabaila implement khaijiya. 6 mas lai thangwi, 1 bosor lai thangwi 18 mas sok paila. Hinkhe twmani bagwi alliance partner tong. Hinkhe ba omo ba jara montri mai tongnai borok khusi, tongthok chathok, naithok nukthok khe tongmani. Omoni bagwi borok ba siring siring khe tongna bwle. Do, ese ang public wngwi ang buchi sinai. Twmani bagwi Animesh Debbarma resignation rorakya. Bo to khoroksa montri song rwjak ha, minister wng paila ha. Bono department bo bagwi rwjak kha. Boni chathai nungthai jaga le bole thang paikha. And jese phano tola, boni tola o swi sungma hai khe, borok rok sawi phano tongthung, hoi phano tongthung, to phano bo resignation roliya, hai phano bo tongkha. Koni kok ta. Hinkhe bo to gari gura, nini tei guard, escort, AC gari, tei nini minister hostel, omo rok phano mawi tongkhana. Omo rokno phano bo khatungjagwi, chajagwi bo resignation rorakliya na. Hinkhe tei khoroksa, bo tole boni department bo kwrwi, bo cabinet minister bo wngya, twma bo wngya, lachithai, twmani bagwi resignation rorakya hai se. Nirok resignation rodi, resignation rodi, nirok agini hai MLA tongdi. Tei resignation minister ni rowi, tei nirok BJP government bai, nini BJP sorkar, BJP party bai alliance tongmani Tipra Motha. Kaklaidi. Brishaketu le department kwrwi, department bakjakya, cabinet minister rojakya, just nono montri pod simi swmai tang rwi berajak tongma bai si khusi. Omono si resignation rorakliya hinkhe ba, bo de chini Tiprasa rokno mwthangma sinai, bo de chini Tiprasa rokno mwthangma sinai. Wansuknai de chini takhuk tei bukhuk song. Ang le bisas khlailiya hai se, omo hai leader rokno. Twmani bagwi bisas khairakya. Borok resignation rwdi. Montri ni kogwi paidi. BJP bai je alliance tongmani kakdi. Kagwi chini Tiprasa rokni bagwi chwng joto chini Tiprasa bai milewi chwng fight khailainai hai se. Nini alliance tongtwtwi se nini khunju se kanjakya, nini khorang se khwnajakya, nini je kok samani na se nangya, twma lab. Buini bosong 7 din ni bisingo se department bakjago. Amo bo department kaham. Nini ponchayat rok hinkhe ponchayat twma ba? Chini ADC elaka o joto jaga o no ponchayat tongo, joto gram o. Hinkhe omo rokno naikani khaimao, jodi se panchayat ni minister rojak hinkhe bono, jodi se higher education ni bono department rojak hinkhe chini parani gram basi ba chini 11, 12 ba nini college level rogo kaham naimao, kaham khaimao. Nini general administration, election department ma hai khe nwng je council, village council vote choli yang tongmani, je nini panchayat vote choli yang tongmani, omorok vote khlaima o hai se, election khlaima o hai se. Ese nwng montri wngwi nwng khorang tisama o hai se. Phiya amo hai rokno chini Tiprasa rokno rojak ya hai se. Nwng Animesh no rojak kha bolong montri, bolong simi nwng naiwi tongdi. Bolong bor jaga bangba chini Tiprasa elaka o. Chini Tiprasa elaka o chini Tiprasa rok twma ba buphang rok rawi ma chalaio bolong kuthuk kuthuk ni. Twima twi ma baro buphang rawi. Teisa wansa rokno ma rohogo. Omo hai rawi chai ma tongbai. Phiya omono porjonto tabok mwthak di, hai sok di. Omo hai kheno rojak tong hai se. Environment rojago borokno. Neat and clean khai di Tripura no. Oro bo nini neat and clean khai maya hinkhe minister mung kharap. Omo hai jat, omo hai department no bakjago hai se chini Tiprasa rokno hinkhe. Tabok bolong montri rojakmani twma wngkha ba? Sudu buphang simi kailaiwi, buphang simi kaimani bagwi panda songsawi ba nini gathering khaiwi omo simi ble tei mungsa khaimaya. Hinkhe ba bo simi bo Animesh si aswk khaimaya wng tongo hinkhe ba cabinet minister wngtwtwi nini department bakjaktwtwi tei khoroksa Brishaketu Debbarma mungsa department bakjaya mungsa khaijaya cabinet minister ya twma khaimanai ba? Montri hi mung rwjak tongmani kisa phano de lachi liya, kisa phano uansugwi lachi sidi, lachijagwi phano resignation rw sidi hai se. Omo montri pod bai le ang ani Tiprasa rokno mwthangjak maya, mwthang maya, mwthang maliya, omo hai uansugwi phano resignation rwwi taisa age je alliance partner kwrwi phuru chini Tiprasa rok bwswk strong tongbai mani. Tabok twma wngkha ba? Kwrwi kha fuse. Aswk Tiprasa public rok, lukurok nono chajagwi chwngno phiyok thung, chwngno hamari rw thung, chwngno kaham khai thung hinwi vote rwwi nono kwplai khai rwmani. Nwng kisa phano de borokni bagwi kha nangya? Kisa phano de bwkhao nangjakya? Tabuk nirok simi, nirok montri manwi nirok simi siring siring khe tonglaimani. Kisa phano de nirok bwkha nangya? Swba nirokno omo hai jagao, omo hai chair, omo hai gari kaham o achuk rw. Kisa phano de borokni bagwi uansukya? Kisa phano de Tiprasa rokno phiyok maya wngmani kisa phano de uansukya, kisa phano de kha kaya? So, uansuk di, chini takhuk tei bukhuk songbo, chini leader hwnjaknai, chini MLA, minister, montri wngnai rok, borok montri mawi pai hai khe, omo hai kheno wng pai bai se. Jara montri wngwi tongnai rok, borok chini Tiprasa rokni bagwi, public rokni bagwi kha nang thung, Tiprasa rokni kok samano khna thung, Tiprasa rok hamya chaya wngmano nai thung. Ani bwkha o ang uansuk bai se omo hai. So, hwnkhe tini ni video oro no paisinai, chwng next episode ba next video o chwng malaiwi kok salai phi sinai. Tini bagwi aswkno, tata.